Siemanko, z tej strony Tybuch. Dziś mam dla was kolejnego limita i kolejnego Soul Blaze'a, czyli Soul Blaze Eclipse Version V145AS. Inaczej mówiąc, czarno-pomarańczowy Soul Blaze. Do tej pory pokazywałem wam czerwoną wersję. Posiadam jeszcze złotą, która prezentuje się tak. Niestety nie miałem pudełka, więc jej unboxingu nie zrobiłem. No, ale tutaj mamy coś nowego. Także zapraszam was do obejrzenia mojej recenzji. No, a właściwie unboxingu. Ponieważ jak widzicie, jest nówką sztuką, nieotworzoną. Co prawda pudełko jest trochę zdewastowane, ale zapewniam was, że nie przeze mnie. W pudełku mamy Beja razem z instrukcją i naklejkami, które już widzę, że prezentują się epicko. A także standardowy zestaw tipu, traku i kluczyka, który znowu jest czarny i nie jest niczym ciekawym. Nic więcej w pudełku nie ma. Także za chwilę odpakuję Beja i pokażę wam resztę. Nasz Bej już zaczyna zapowiadać się epicko, rozpoczynając od naklejek, które naprawdę wyglądają świetnie i robią piorunujące wrażenie, ale nie wiem, czy je nakleję, ponieważ Bej nawet bez nich jest mega epicki. Cóż, zobaczmy od początku, czyli nasz track, a także tip, które idealnie ze sobą współgrają. Są tych samych kolorów. Przezroczysty pomarańczowy. Muszę przyznać, wygląda to świetnie. Jednak w funkcjonalności absolutnie niczym nie różni się od tej wersji, więc nie ma co tłumaczyć. Jak już wiecie, nie chcę zmieniać modów w tracku, ponieważ nie chcę zniszczyć limitowanego Beja, a chodzi to naprawdę ciężko i obawiam się, że mógłbym to zniszczyć. Dalej nasz Metal Wheel, który świetnie się błyszczy. Jest ceny. Jak widzicie, to mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło. Nawet z tyłu jest bardzo dokładnie pomalowany. Więc jak na tę cenę kosztuje około 50 zł. Jest przemega epicki. Więc polecam, jeżeli chcecie porządnie pomalowany Metal Wheel. Dalej mamy Clear Wheel. I tu płomienie wyglądają mega epicko, ponieważ są pomarańczowe na czarnym tle. Wygląda to bardzo dobrze. Clear Wheel jest delikatnie przezroczysty, ale naprawdę, żeby to zobaczyć, trzeba się nieźle przyjrzeć. Bo gdy jest przy ciemniejszym świetle, to naprawdę jest mega czernią, która pięknie się mieni. No i oczywiście współgra z Metal Wheelem. A na końcu nasz Face, z którego jestem najmniej zadowolony, jeśli chodzi o tego Beja. Oczywiście pasuje pomarańczowy do czarnego, jak już wspominałem, ale ten pomarańczowy jest inny niż płomieni na Clear Wheelu, co już nie wygląda bardzo fajnie. No ale cóż, złóżmy go, może zmienię zdanie. Tak nasz Bej prezentuje się po złożeniu. Moim zdaniem jest mega epicki, nie licząc tego nieszczęsnego face'a. No, psuje on cały efekt. Naprawdę wyglądał o wiele lepiej, gdyby był koloru płomieni lub chociażby przezroczysty, tak jak Tippy Track. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Za tę cenę to naprawdę epicki Bej. Także tak prezentują się wszystkie trzy Soul Blaze'y. I każdy z nich jest naprawdę epicki. Poczynając od czarnego, poprzez złoty, a na czerwonym kończąc. Także każdego z nich polecam. Czarny jest najtańszy i może wygląda najmniej epicko, ale wiadomo, czerwonego już raczej nigdzie nie znajdziecie.
Złoty, no to złoty. Raczej dostępny tylko na aukcjach lub jest drogi. A tutaj proszę, mamy czarną, wypasioną wersję. Jeżeli komuś nie przeszkadza ten face, to jak najbardziej polecam. Także do zobaczenia w moich kolejnych recenzjach z większą ilością limitowanych i epickich bejów. Także na razie.